Lang-iktha, langhurtha. Choreographer Alisa Beypi pen kekan kejalin pon, lun kan kekandun abang Songsar Rongpi lapen Monjir Phangchopi. Alisa amena jongjong kethek kere pen kekan kejapon pen kekan kepaklang pon lang-ik hurtha. RD Production pen kebonda lun kan alam arjan. Alisa Beypi kekan kejadun lam arjan Borsing Rongpi ahin pensi produce pon. Labangso Alisa Beypi pen kekan kejalin mate choreograph pon alun arjan along dihin pen cherap chetodun Akrom Rongpi, Longmirjeng Ingti, Sertalin Killingpi lapen Asok Ronghang. Bangso lun arjan kanghon pu kepaklang pon lun atomo tok abangke Royal Rongpi lapen ate-ot kipidun akehai Ran Rongpi. Duarbagori constituency keparlo Deihori Sorkari Gaonbura Khorsing Hanse amekar Kiri Hanse keso kesungpik angbong pen puthot Karbi Anglong